Ka meda getah kena ngulih kasam. Oh, oh pok kedihai. Pertama kali aku nyumai perut ikan enggau insang iya. Perut ikan baung, perut ikan tuman, perut ikan kedebu. Tu suak ke kek lah. Okey. Okey. Engka amat mela bawang itu bekipah. Ha? Tak boya mung ko meda mela utai bekipah. Nah. Keja ko sik. Au. Bawang eh kedebok enggau tuman. Wow. Tu bawang. Bunyi. Kepala. Nya oi. Come on weh, kita tak berbaju ni. Nah penduk deh. Tetek pecah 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 ke deh. Kau diam, kita tak berbaju. Kau anjing kau. Kerupuk ikan kah? Itu lah. Susu kami peda. Nama susu dia nya orang nak menyelah. Anang gila ni. Sama kerupuk tu. Kali nyemit nanya nya ko ku. Nanya. Mudah seraya apa sama. Ba. Hai geng, selamat datang di channel YouTube aku, Jelena Anggu. Nama berita kita dari tu, ada berita kita mana sambil gerai selalu. Amin. Bertemu baru kita. Tak bak apa ya. Kalau itu, bak rumah. Oh ini dia. Besar-besar, tebal-tebal tu. Cukupnya. Pilih. Nyamai pilih. Ni buat dari lauk. Pilih nyamai sup lah. Debu ni dia. Peliknya mai. Semua ikan kita tadi. Bawang. Kedebau begulai enggau. Ikan kedebau nah. Kedebau campur. Begulai enggau tuman udun. Ikan ikan leleh, ikan kelik, ikan kelik. Jadi ku kang sup bawang. Bawang nama sup biah bawang tau. Ana doh? Patut ambil bawang. Au, kena biah bawang. Ya bagi-bagi deh tak. Okey geng, tadi tu tukang rebus ikan bawang nak padok leman rebus saja. Gulai bicing garam, gulai bawang, gulai salak lagi. Nanti ini mega salak. Cameraman betul-betul mua aku baik. Cameraman, cameraman betul-betul ya. Kan nama aku muna cameraman laban tripod tu tinggal. Tinggal berkepal. Sin. Eh, kurang dia kita ngambil lagi. Si bawang kita dia. Nama ada naban ke kupu orang? Tak apa. Letak letak. Ha? Ni gambar eh. Cahu ada naban ke kerupu orang. Dah baca celak tu. Jalin. Kamu ke kerupuk jalin got je bahaya deh. Je bahaya deh. Ku meda ya mai makai kerupuk ini nak boleh lemai ke mahai. Nanti pemenai nanti pemenai yuk kalau. Tu upak kecalak kita. Ni betulnya nanu tu janji bisa cepecah ni ya. Upak kita kita. Nak kelai tadi nah. Okey geng, ikan kita dah mansau. Kita tutup api ya. Kita tutup. Jadi dia tahu aku dekat manduk perut ikan. Nah, kalau kita manduk perut ikan, tu perut ikan bawang, perut ikan tuman, ngau ikan kedebu. Nah, ya ya ya. Ya. Okey geng ditu kitai nabak ke perut ikan ke tadi enggau inching-inching iya. Aku pertama kali aku manduk tau. Pertama kali mah kala ku ngelama tu. Tu baru iya meh tu. Sida iya madah nyamai. Uh inching iya. Nah. Okey geh kita nambah ai. Enti bisi liak kita ngena liak tetapi nadai liak ke. Ha tapi bisi engkuas. Kita nepuk engkuas. Okey geng ditu kita meri garam enggau miching. Hmm. Miching. Hmm. Pertama kali aku nyumai perut ikan enggau insang iya. Perut ikan baung, perut ikan tuman, perut ikan kedebu. Dah mansau. Ooh. Ooh. Ka makai, ka makai, ka makai. Hayat ka makai. Celum nyawa. Kalin. Ooh. Kok meda getah kena ngulai kasam? Oh. Buk dulu. Hmm. Tabe apa kasam? Oh, oh, pok kedihai. Hmm. Dia nyari tabe apa kasam? Nyamai, nyamai koe. Aku ke nyepik perut ikan tadi. Wah, siang siang ya tu. Nyamai kan siang. Bu. Au, au. Nyamai ah. Hmm. Buat dia lah mak. Hmm. Teluk, ke ke teluk ke namanya. Perut ah. Hmm. Nyamai weh. Tentu abak sayau perut dia tau. Ka makai te deh tu dah mansau. Ku ikan ja. Hmm? Asik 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 mai sayau ke. Enti ku nyangat taja te deh ka. Hmm, aku sigi nau api tu tadi. Udah asik nama itu. Hmm. Ku ikan wan san siang. Ansiang tu janda ku. Selain peda ku. Okey. Okey geng. Aku dah temu mandi. Dia tu ku ka makai. Orang dah makai ku aja empai. Lagi. Beketuk meh kami. Sigi enda santai makai. Makai makai makai. Ara makai ara makai. Tu perut ikan tadi. Hmm. Oh. Lalu cabai. Kali guring. Serius mah kami igi. Hmm. Akai. Dia sendung idung sendal. Kung pedih. Huh, cenah pau nah makai ku pedih mah kung. Okey lah geng, asai ku nangka tolok au video kitai ungkup ke sehari tu. Meda besai terima kasih ngagai kita tu dah ngikut aku hari pun video sampai ke ujung video. Betemu baru kitai ba nik video nik konten enda berasai. Kitai nyudah datai ba penghujung video. Bah upok dulu ku au. Bye. Betemu baru kitai ba nik video. Love you.